Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Ibu langsung sebelumnya saya izin memperkenalkan terlebih dahulu ya. Saya perawat Hilda yang bertugas pada pukul 7 pagi hingga pukul 2 siang. Nah, apakah benar ini dengan Ibu Kartika? Iya. Oh iya benar. Saya cek belakangnya terlebih dahulu. Satu, dua, ya benar. Dengan Ibu Kartika. Gimana? Ini tadi malamnya ya tidurnya? Enggak bagaimana pun sudah nyaman. Iya semalam kakak saya ini batuk-batuk terus mbak, batuk-batuk terus. Batuknya ngeluarin lendir atau dahak gitu? Enggak bisa ngeluarin dahak mbak. Kayak ada yang janggal di sini. Setelah itu kalau batuk itu sesak. Gimana? Keluhan lain ada? Ada. Apakah kalau kayak gitu saya periksa dulu ya, lagi habis periksa nanti kita latihan nada efektif sama latihan nafas dalam. Nanti kan katanya tadi sesek ya, nanti itu biar tidak begitu sesek, mengurangi seseknya sama batuknya. Kan biasanya kalau dahanya tidak keluar itu batuk-batuk terus. Nah dengan latihan batuk efektif itu dengan 3 kali percobaan itu nanti dahanya insya bisa keluar gitu ya. Apakah ibu bersedia? Ini waktunya kurang lebih 10 menit ya Bu ya. Kemudian kalau gitu saya izin mempersiapkan alat terlebih dahulu ya. Sebelumnya ibunya pusing. Kira-kira kalau duduk kuat nggak? Kita duduk ya buat latihan batuk efektif sama nafas dalamnya. Ibu boleh minta tolong jadi ketika dengan duduk, meternya dikesampingkan di sini ya dengan posisi berdiri. Iya mbak. Ibunya saya buat berdiri sendiri atau saya bantu duduknya? Saya sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Izin masuk ya Bu. Bentar ya Bu ya. Saya periksa dulu ya. Baik, jika nanti Ibu Devi merasakan sesak lagi, Ibu Devi bisa memanggil saya atau perawat lainnya. Bisa tegak duduknya untuk memperbaiki bentar ya. Semoga lekas sembuh. Assalamualaikum. Boleh sandaran lagi? Udah saya periksa ya Bu barusan. Sekarang tinggal latihan batuk efektifnya sama nafas dalamnya. Sebelum ke latihannya, saya jelasin terlebih dahulu ya biar nanti paham. Jadi ini yang pertama itu nanti saya bakal hitung sampai 4 hitungan atau 4 detik. Ibu tarik nafas. Jadi sama saya menghitung, ibunya tarik nafas, terus ditahan. Saat menahannya nanti saya akan menghitung sampai 2 hitungan atau 2 detik. Setelah itu nanti mengeluarkan ininya, tarik nafasnya kan dikeluarkan ya melalui mulut dengan cara menghitung. Tuh nanti gitu ya Bu ya. Itu nanti dikeluarkannya secara perlahan, nanti saya hitung sampai 5 gitu ya. Ini bakal saya ulangi selama 3 kali ya. Untuk yang ketiga kali itu kan yang terakhir. Nah nanti ibu batuk secara kuat ya, nanti langsung gitu ya. Nah ini di sini ada ini Bu. Nah ini buat menampung dahaknya nanti, jadi nanti dahaknya dikeluarkan di sini ya. Nanti ini saya pegangin kok. Oke gitu. Saya pasang pengalas dulu ya. Tangannya permisi dulu. Saya pakai ini dulu ya, biar tidak kotor ke bajunya.
Tangannya yang ini ke bahu 1, yang ini ke perut 1. Oke. Mulai ya Bu, tarik nafas. 1, 2, 3, 4, tahan. 1, 2, hembuskan. 1, 2, 3, 4, 5. Ulangi lagi ya, relax lagi. Saya hitung lagi ya. 1, 2, 3, 4, tahan. 1, 2, hembuskan. 1, 2, 3, 4, 5. Ini yang terakhir, nanti langsung batuknya itu kan ada dahaknya, langsung dikeluarin di sini ya. Saya mulai ya, tarik nafas. 1, 2, 3, 4, tahan. 1, 2, hembuskan. 1, 2, 3, 4, 5. Masih ada yang tertahan? Udah cukup? Tunggu ya Bu, saya beresin dulu. Ini boleh dilepas sudah? Saya lap ya Bu. Gimana Ibu? Udah terasa agak lega? Sudah. Di sini masih ada yang tertahan? Sudah. Udah mendingan ya? Terus di sini tenggorokannya sakit gak? Gara-gara batuk tadi? Enggak. Baik, kalau kayak gitu, saya tidurkan kembali ya. Ntar saya ke depanan sedikit bisa? Bentar ya, bentarnya saya kembalikan ke posisi semula. Tiduran lagi. Baik, ini undangannya udah selesai. Terus katanya ibunya sudah mendingan ya, udah nggak terasa ketahannya di sini juga udah mendingan. Terus itu darahnya juga udah keluar ya. Jadi nanti minta tolong ya Bu, kalau misal ibunya ini batuk-batuk lagi, terus masih ada yang kayak ketahan, bisa diulangi lagi kayak latihan yang tadi. Masih ingat kan ya Bu, caranya bagaimana tadi? Iya, masih. Boleh diulangi lagi biar nanti lancar buat latihan sendirinya. Yang pertama tarik nafas Ya, dalam 4 hitungan, setelah itu ditahan 2 detik, setelah itu dihembuskan dengan cara mencucu, dilakukan 3 kali. Untuk yang terakhir itu setelah dihembuskan dengan mencucu langsung batuk yang keras agar keluar. Iya, nanti kan dahaknya keluar ya. Nanti itu bisa ditempatin ke kantong plastik ya. Nanti minta tolong itu kantong plastiknya diikat. Ya, ikatnya yang benar, nanti langsung buang ke tempat sampah nggak apa-apa. Dan kalau kayak gitu, ada yang mau ditanyakan Bu? Udah cukup ya? Baik, kalau kayak gitu saya izin untuk undur diri terlebih dahulu ya Bu. Nanti kalau misal ada apa-apa ya, butuh bantuan atau bagaimana, bisa langsung ke tempat perawat atau memencet tombol bel yang ada di sini ya. Udah, kalau kayak gitu saya pamit undur diri ya Bu ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.